Ampat kali imbah sumbahyang. Ampat kali bulik imbah sumbahyang. Nah, itu insya Allah nya 4 tahun tatulak. Nah, ada nang talakas satahun. Napa? Yaitu salawat Ibrahimiyah. Nah, cuma banyak pang nang ngaran syarat menyarat doa nitu, ya lah. Pertama, makanan halal. Itu urang nang berdoa tah, makanan halal, bujur-bujur halal. Nah. Karena sama apa aja, tumpang tumbalik berdoa, amun di dalam parut ada nang haram, kada diterima Tuhan. Nah, diterima Tuhan. Nang kedua pulang, hati kalau bisa jangan lupa waktu berdoa. Jangan mahayabang, bujur-bujur menadah. Nah, menyataakan hajat kita, menyataakan kemiskinan kita. Itu. Kemudian di dalam berdoa itu pulang, hati tadi harus senang. Nah, itu harus senang dan yakin kabul. Karena Rasulullah berpesan, "Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah." Pintailah Allah. Pintailah Allah, wa antum muqinun bil ijabah, dan kalian yakin bahwasanya doa kalian dikabulkan oleh Allah. Ma lam yu'ajjil, selama kalian, selama dia, ujar Nabi, tidak apa, tidak bersegera. Bahasa kita napa? Selama jangan handak badadas. Handak badadas kabulnya. Tunggu aja. Kalau pina, Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah tahun ini, Tuhanlah. Awas bila nyalawat. Uma ja Tuhan, haratnya andika. Tahun ini jua. Artinya minta haji atau umroh misalnya. Nah. Ya, nang jar guru ya kala, amalan tulak haji atau umroh dari Kiai Bangkalan, Habib Muhammad bin Abdul Latif, yaitu membaca Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tarzuquna min ahli taufiq wa tuballighuna hudura baitil atiq wa ziyarata qabrihi wa Abi Bakrin Siddiq wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ampat kali imbah sumbahyang. Ampat kali bulik imbah sumbahyang. Nah, itu insya Allah nya 4 tahun tatulak. Nah, ada nang talakas satahun. Napa? Yaitu salawat Ibrahimiyah 11 kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Sakali buliki sampai 11 kali, lima waktu, insya Allah satahun tatulak misalnya. Itu perkataan sidin. Nah, satahun, maka hafal berataan itu sudah. Amun nang yassir lana tadi salah mencari catatannya pulang. Tapanjang jua nih tu, 4 tahun. Nah, jadi kira-kira pian nih handak jangka pendek apa jangka panjang? Nah, salawat Ibrahimiyah, salawat Nabi Ibrahim kepada Nabi Ibrahim. Menang dalam tahiyat akhir tah. Nah, sampai innaka Hamidum Majid 11 kali imbah sumbahyang lima waktu. Jadi imbah sumbahyang lima waktu baca 11 kali, imbah sumbahyang baca 11 kali. Nah, misalnya ada awal-awal kada tabaca, kena ada nang masana baca, barangnya dikodo kenapa kah? Nah, itu barang aja. Sambil nang di motor kah, sambil di kendaraan kah membayarnya itu, ya Allah. Insya Allah setahun ya sidin. Itu sebabnya kan ya zahirnya ya kalau haji dan umrah itu panggilan Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim ya dulu dikontak, dirarakati, dipaparaki, lakas ai dikiau sidin. Ha? Nang ampun rumah dipaparaki, lakas ai diundang urang. Salawat Ibrahimiyah. Nah, jadi wa antum muqinun bil ijabah, yakin bahwasanya doa kita dikabulkan Allah. Nah, lalu ujar tasawuf, ujar tasawuf, di mana Tuhan kada mengabulkan? Pasti dikabulkan sidin. Coba, hati handak berdoa, kawa. Nah, ja tangan maangkat, kabul. Muntung handak membaca, kabul. Sarabanya. Ulun batakun, nang dikawaakannya tu nah berapa? Ya. Nang kawa ngini nah, larang kawa ngini kah, larang pian baumrah kah? Larang kawa. Berarti dikabulakannya sudah badahulu. Balum pian maminta, balum dijulungnya permintaan pian, sudah dikirimnya badahulu, dikawaakannya. Nah, lalu waktu itu hati kita senang. Maka apabila di waktu berdoa senang, di situ insya Allah akan dikabulakan Allah. Allah Azza wa Jalla. Di situ. Itu cara-caranya ta. Dikawaakannya nah. Muntung kawa membaca berapa harganya? Pian handak minta rezeki misalnya seharinya berapa ya? 100.000 misalnya. Misal. Mbah, misalnya berjualan apa supaya payu? Berapa ujungannya kira-kira nah, apa menang, amunnya habis dijual nih tuh, misalnya ujungannya 500.000. Nah, nang dikabulakan Tuhan labih daripada apa nang kita pinta. Paham lah? Nang dikabulakan Tuhan labih sebenarnya apa nang kita pinta. Kita hendak minta supaya dagangan laris. Apabila laris, banyak ujungan. Diperkirakan ujungan itu sejuta misalnya, ujungannya sejuta. Nang dikawaakannya tuh berapa? Nang tangan kawa maangkat, muntung kawa membaca, bahinak dan sebagainya berapa? Nah, jadi ulama-ulama tasawuf tuh nang sama itu pandangannya. Jadi hati itu lapang terus, artinya nang dipinta tuh dikabulakannya kah lagi kada, nang nyata nang ada kabul sudah. Paham lah? Nang nyata nang ada kabul sudah. Itu adab-adab urang berdoa tuh sama itu tuh. Jadi senangakan hati, sama apa supaya senang hati? Rasaakan dikabulakan sidin. Hah? Kenapa sidin mangabulakan? Karena sidin sugih. Kenapa sidin mangabulakan? Karena sidin melihat, mendengar. Kenapa sidin mangabulakan? Karena sidin tahu dengan keadaan. Nah, jadi urang bahari itu sebelum berdoa dipasang nitu dulu. Hajatku diketahuinya, suaraku didangarnya. Ya kalo? Imbah itu pulang, sidin sugih. Sidin sugih. Ya nang kisah bahari ada wali majazub. Wali majazub. Waktu itu Nabi Musa berdoa minta hujan, belum dikabulkan Tuhan. Kada terlihat kabul. Bukan Nabi Musa tuh anu kada pangabulan, kada. Cuma Tuhan handak manampaiakan nang lain, paham lah? Manampaiakan nang lain wali majazub tuh di zaman Nabi Musa. Berapa sudah masanya berdoa, kada terlihat kabul. Akhirnya ujar apa? Ujar Allah Ta'ala, "Eh Musa, cari seseorang, urangnya potongannya, urangnya majazub." Ya kah? Jaka bahasa kita bilang pakaian, bilang kada karuan apa? Karuan tampuh. Karuan tampuh. Karuan tamping. Nah, itu nah, datangi urangnya nita, suruh berdoa. Sakalinya ujar Nabi Musa, "Berdoa pang nyawa lawan Allah Ta'ala supaya hujan nih." Napa? Langsung tatawa mangalangkang aja. Aja. Langsung draw turun. Oh, iya, inggih. Kada berdoaan lagi. Nah, mun Habib Toha berdoa panjang banar. Kada bataha, malaikat kada menjulung, Bib lah. Inggih. Inggih, banyak, Bib, nang mangantuk, Bib. Nah. Kada bataha, alhamdulillah lengkap doa sidin. Segala apa aja, urusan apa aja ada di dalam doa Habib Toha nih. Bib lah, mudahan kada apa-apa. Amin bawara kabujur dah. Inggih. Bahari terjadi di zaman seorang wali, Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak. Jadi Abdullah bin Mubarak ini beberapa tahun sidin berada di Makkatil Mukarramah. Lawas bagana di sana. Terjadi kemarau nang panjang banar. Mengering barataan. Jadi setiap hari Jumat, ulama-ulama Mekah bahari, bukan wahini, mun wahini banyak wawnya sudah. Wahabi. Kalau bahari dasarnya wali-wali bakumpulan di mana? Di Padang Arafah. Saban hari Jumat bakumpulan di Padang Arafah. Kada nang kakalayan pang. Padang Arafah tempatnya mulia, mana Mekah, Padang Arafah, harinya pulang hari Jumat. Ba apa? Sumbahyang istisqa. Minta hujan. Tiap minggu dilakukan kada mau hujan. Kada sing hujanan terus. Jadi artinya waktu itu Syekh Abdullah bin Mubarak ini ada di sana. Kan sidin menceritakan. Lalu akhirnya jar sidin, orang bulikan beberapa minggu, berapa minggu, berapa bulan, berapa bulan, tahun-tahunan, kada sing hujanan. Nah, sidin kan umpat jua nih sumbahyang. Batakumpul ulama-ulama. Orang nang ringkasnya berataan lah di sana. Gonjol-gonjolnya tuh lah. Inggih, nang hebat-hebatnya. Lalu akhirnya jar sidin, imbah sudah bulikan, kulihat ada seikung nang batinggal. Urangnya tuha, ya tadi jar Habib, pakaiannya compang-camping, rambutnya usang-asik, ya kah? Nang ngaran katiak bau napa? Bau bala. Nah, kasian aja ah. Imbah nitu, ngitu sujud, di dalam sujudnya, "Ya Allah, ulun kada handak maangkat dahi ulun kecuali pian hujanakan." Itu aja. Begitu kata-katanya itu langsung hirang, langsung hujan dengan derasnya. Oh, jar sidin, ini sakalinya berliannya wali ini. Padahal kadada bapotongan, potongan nang model orang babungul pintar tu pang dah. Kadada anu lah. Kemana orang ni buliknya nih? Diiringi sidin jauh-jauh, diiringi. Ternyata di satu komplek, komplek perbudakan. Berarti orang tadi adalah budak sahaya. Paham lah arti budak? Nang kawa diperjualbelikan lah. Oh, budak orang nih. Sayang-sayang isin unda kada tabawa duit. Sidin handak manabusi. Lalu keesokan harinya sidin bawa duit, cari. Masuk komplek tadi, batakun sidin lawan nang bosnya nih. Handak nukar nama, handak manabus budak nih. Cari sidin, pina gagah-gagah, kada talihat nang tuha tadi, kada talihat. Lalu jar sidin, lain pada ning ini adakah? Jaka ibarat barang tu lah. Adakah? Ya ada itu di godang. Nang restannya sudah nih. Jaka bahasa kita napa restan kan ngarannya? Nang kada tapakai lagi nih nih. Anu expired. Nah. Bukan expired aja sudah. Kada anu ning ini, kada luar sa lagi. Ada. Lihati sidin banyak nang tuha tuh. Ah, ini aja sidin ada urangnya. Nah, jadi ulun nang ini aja nah, ujar Abdullah bin Mubarak, ulun pilih ini aja. Berapa nih? Oh, mun ikam maambil nang ini, ayo sudah diskon. Ah, diskon. Nang asal 20 berapa ya dirham rasanya? Ayo sudah 10 dirham aja sudah. Nang asal 20 dirham, 10. Karena ini tuha, jaka bahasa kada kawa diambil faedah lagi. Mbah bagawi kada kawa, ini maharani baras saja nih ini. Lapah mambari makani. Eh sudah. Heeh, diskon separuh harga. Jadi ujar bin Abdullah bin Mubarak, bukan separuh harga, malah kulabihi pada harga nang seasalnya. Wah ya, nang asal 20 dirham, nah 28 ulun ujungi ikam lawan bos tadi. Lawan bos tadi. 28, kada khilaf sama itu. Bawa. Jadi ujar nang sidin nang tuha tadi, "Wahai seseorang, kenapa ikam hakunnya manebus aku nih? Aku nih kada ada bapaedah lagi lawan untuk ikam. Jaka bahasang kada kawa disuruh-suruh jua, malah mangalihi ikam. Aku nih kena gagaringan. Sudahnya nang makan minum kan serabanya." Kada, jar Abdullah bin Mubarak. Pian, selain ulun merdekakan, ulun siap menjadi budak sampian. Allah. Paham? Selain pian ulun merdekakan, ulun siap menjadi budak pian. Artinya napa? Jual ha awak ulun, duitnya sagan pian. Sama itu Abdullah bin Mubarak. Begitu kenal ini wali. Begitu kenal ini wali, mampu mau menyerahkan dirinya. Sebagaimana Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Begitu kenal ini Rasulullah, serahkan diri, serahkan harta. Terserah Rasulullah aja lagi. Nah, itu. Nya kenal. Mun kada kenal nih, itu pang sudah. Ya nang bisa mengelak, ya kalo, ya nang bisa melawan, ya nang bisa menantang, inya kada kenal. Kada kenal. Ada ini sudah kenal Abdullah bin Mubarak, nah menyerahkan, ya kan, diri sidin. Ulun ini adalah budak pian, terserah pian aja. Handak pian jual kah diri ulun nih? Han, coba. Iya, jar ulun nang kisah bahari kan, nang Allahyarham guru kita buka musafahah. Padahal guru melajari mulai nol, fikihnya, tauhidnya, apanya, semua mulai nol. Begitu sidin buka ijazah musafahah, banyak suara nang sumbang, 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 sumbing. Macam-macam suara. Padahal awak aja kan seharusnya diserahkan kada apa? Ha? Kada tabalas lagi kebaikan sidin lah. Apalagi baya nang bahadiah 3 juta atau 5 juta. Ya kada? Awak aja tuh diserahkan, ujar Sayyiduna Ali karamallahu wajhah, ujar Sayyiduna Ali. Ujar Sayyiduna Ali, datunya para habaib, datunya para syarifah. Ujar sidin napa? Aku ini adalah budak bagi orang nang melajari aku walaupun sebigi huruf. Oh, Sayyiduna Ali. Aku ini adalah menjadi budak bagi orang nang melajari aku walaupun sebigi. Seandainya orang nang melajari itu menjual diriku, aku ridho. Ujar Sayyiduna Ali karamallahu wajhah. Apalagi guru melajari tauhid, membujurakan itikat kita. Guru bahari melajari fikih, membujurakan ibadah kita. Melajari tasawuf, membersihkan hati supaya jangan ada pangarasan, parajuan, paanggapan, panyarikan, sangka jahat dan sebagainya. Maginnya memberi amalan dan sebagainya. Maginnya banyak banar pian. Ujar Sayyidina Ali, nang sabigi huruf aja gin sudah kuanggap jadi majikanku. Sabigi huruf aja sudah kuanggap jadi majikanku. Apalagi macam-macam nang dilajari sidin. Allah. Ini begitu datang nang musafahah tadi, ya Allah, macam-macam suara. Padahal siapa ada? Ya kalau seumur hidup peribahasanya menuntut ilmu, seitu aja bahadiah lawan sidin. Itu pun sidin kada minta. Kada minta. Nang ada-ada ini maanuakan sepatutnya haja. Paham lah? Kan ada panitia-panitia nang musafah, sidin tu maanuakan sepatutnya aja. Rasanya sepatutnya si ini pang bahadiah lawan. Mun guru kada minta, sepatutnya aja. Kita nang ini seharusnya pulang seapa dan itu. Ya kalau awak tu dibariakan balum tuntung lagi membalas kebaikan sidin. Itu. Ini nah coba, hanyar kenal Abdullah bin Mubarak nih, hanyar pinandu ini wali, langsung menyerahkan diri, wani menyerahkan diri, hanyar kenal sudah menyerahkan diri. Nah, lalu ujar nang wali tadi, "Kenapa ikam jadi wani menyerahkan diri ikam? Pertama, memerdekakan diriku. Nang kedua, menyerahkan diri ikam sebagai budak daripada aku. Aku dianggap, ikam anggap sebagai majikan pulang. Kenapa ikam jadi samini?" Nah, lalu ujar Abdullah bin Mubarak, "Karena aku melihat Engkau, ulun melihat pian semalam di padang Arafah. Begitu pian berdoa langsung, kada salah nang manadah kata-katanya, ya Allah, amun pian kada hujanakan, ulun kada maangkat dahi ulun. Demo lawan Allah Ta'ala nih, unjuk rasa. Langsung, nah, akhirnya ujar nang wali tadi, ya Allah, ada sudah nang tahu dengan ulun. Rahasia sudah terbuka. Paham kah pian? Katahuan orang, ulun ni katahuan. Sekarang nang ulun pinta, matiakan ulun wayahini. Nah. Kada nang sama kita. Nah, hanyar aja kah ikam tahu. Mun kita ta, ya kah? Ini kada, ya Allah, ini ada nang tahu sudah nah rahasia diri ulun. Sekarang juga, wahini jua ya Allah, cabut roh ulun langsung, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Langsung mati. Allah. Lalu ujar Abdullah bin Mubarak, langsung mandii, sumbahyangkan, tanam. Pas ditanam, malamnya langsung aku bermimpi, jar sidin. Apa mimpinya? Aku melihat ada tiga orang berjalan dengan santai, dengan senyum yang luar biasa. Yang satu, apa, kiri kanan tinggi besar, nang di tengah sedang. Nah, jadi ujar nang di tengah, "Wahai Abdullah, tidak malukah engkau kepada Allah?" Jadi ujar Abdullah bin Mubarak, "Malu masalah apa? Urusan apa?" Urangnya bungas-bungas katatiganya, cuma nang paling bungas di tengah. Nah, paling mantap di tengah. Masalah apa? Jadi ujar nang di tengah tadi, anu, kadanya pang, "Pian siapa garang dulu?" "Aku adalah Muhammadur Rasulullah." "Nang di higa pian siapa?" "Musa Kalimullah." "Yang satunya siapa?" "Ibrahim Khalilullah." Langsung bamimpi tiga orang nabi. Rasulullah di tengah. Jadi ujar Abdullah bin Mubarak, "Mun rasanya, wahai Rasulullah, ulun kada supan lagi badapan Allah Ta'ala karena ulun ni penuh bersalawat kepada sampian. Rasanya kada supan ulun badapan lawan Tuhan karena ulun hari siang malam, siang malam basalawat lawan pian, kada supan ulun badapan lawan Allah Ta'ala." Ujar Rasulullah, "Bukan masalah salawat, wahai Abdullah." "Bapa ngapa, wahai Rasulullah?" "Pada siang tadi ikam menanam seorang wali daripada waliullah dengan kapan nang buruk banar, nang murah banar." Ditagur oleh Rasulullah. Jaka bahasa kita, cariakan pang kapan nang tapantas, jangan nang murah, jangan. Mantang-mantang inya tu budak pang asal. Dibungkar pang dulu. Inggih, dibungkar, Bib. Habib badahulu batakun nah, ya Allah. Kapan bahasa lah. Inggih. Nah, jadi ikam siang tadi menanam wali daripada waliullah dengan kain kafan nang sangat murah. Maka jaka bahasa kita, maka ikam anggap bos sudah, maka ikam anggap majikan. Kenapa ikam kain kafannya nang sama itu? Akhirnya keesokan harinya dibungkarnya, ya kah? Digantinya kapan nang sewajarnya, nang sepatutnya. Nah, itu. Jadi langsung dapat teguran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini luar biasa. Nah, ini artinya, bon, kada, Bib. Nya wali, Bib, dipelihara oleh Allah Ta'ala. Coba. Artinya di sini syahidnya doa tadi dikabulakan Allah. Itu nah. Jadi urang nang berdoa wajib hatinya merendahkan dirinya dan merasakan, rasakan Allah itu tahu lawan keadaannya. Allah itu melihati, Allah itu mendengari lawan doanya, hanyar meminta. Ya kalau nyataakan kepakiran kita dan nyataakan kasugihan Allah. Amun guru kita Sekumpul bahari, jar sidin, aku doa kada panjang kada, Tuhan, jar sidin, ya kalo. Masalah duit, pian kada perlu, ulun nang perlu duit, minta pang nang itu nah. Julungi ulun, pian cuma maulahakan duit. Pian cuma maulahakan duit. Sedangkan ulun ni perlu lawan duit. Ulun minta, pian kada perlu, julung lawan nang perlu aja, ya Allah. Nah, itu. Itu bahasa sidin bahari tu. Nah. Ya Quddus, ya Quddus. Ya lah, a'tinil fulus. ومن عاداني فهو mampus ببركة الحبيب عبد الله العيدروس. Nah, itu. Malam-malam ja sidin maminta nitu, ya kalo, ya Kudus, ya Kudus, a'tinil fulus. Minta fulus. Itu. Ujar kawal, biar kada usah sugih, nang penting bilanya handak kawa. Nah, ya dah. Biar kada usah sugih, tapi bilanya handak kawa. Itu alahan pada sugih lagi. Mudah-mudahan Allah maampuni kita, maridai kita, dan mudah-mudahan Allah memberi taufik hidayah lawan kita. Amin. Allahumma amin. Ulun sarumahan banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Wallahu a'lam bishawab.